Malang itulah yang dialami Yanto, warga Dusun Karak, Kecamatan Batintigo, bersama dua orang keponakannya, Miko dan Rido, berumur 5 tahun. Mobil yang dikemudikan oleh Yanto terperosok masuk ke dalam sungai di Lubuk Petai, Dusun Rantau Duku, Kecamatan Rantau Pandan. Iskandar, selaku warga mengatakan, kejadian terjadi pada hari Kamis 1 Juni 2017, sekira jam 17 waktu Indonesia Barat. Belum pasti apa penyebabnya, mobil dump truck yang dikemudikan oleh Yanto melaju kencang dari arah Rantau Pandan menuju Bungo. Diduga tidak adanya pagar pembatas jalan hingga mobil dump truck yang dikemudikan oleh Yanto banting setir hingga terperosok masuk ke dalam sungai dengan kedalaman 20 meter. Akibat kejadian itu, dua orang bocah yang berada di dalam mobil dump truck mengalami luka-luka hingga dibawa langsung ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan perawatan. Warga setempat mengatakan daerah tikungan tajam tersebut sudah sering dan rawan akan kecelakaan. Warga harap akan ada pagar pembatas jalan agar tidak ada lagi kecelakaan memakan korban ketika hendak melintas. Jam 4:30 kemarin. Mobilnya dari arah mana? Dari arah Rantau Pandan Menuju ke Morobungo. Kalau untuk penumpangnya berapa orang, Mas? Orang 3. 3 ya. Ada korban apa? Enggak, korban enggak ada. Ini akibat apa, Bang? Akibat mungkin penyebabnya ini belum jelas ya kan. Hah? Ini pembatas jalan juga udah ada kan. Mungkin itu kan. Itu, Bang ya? Iya. Muara Bungo, Ilham, Bungo TV.